Tsis txaus los? Xeem Hmoob ua tsi? Hmoob Lauj los? Koj puas tau muaj tus hlub os? Txhob dag dag mas. Muaj twb muaj, kuv cov kwv thiab cov tij laug nyob tim no coob coob, tej zaum yog kuv ib tug niam ntxawm los ib tug nyab os. Tuaj ib hnub no nrhiav puas tau tus hlub li? Koj puas kam qhia koj tus xov tooj kuv? Xav xav ib chim mam qhia na. Xav ib chim mam qhia, qhia tus tsis yog los kav liam, tsuas yog qhia xwb. Es tsam ib pliag koj tsis kam qhia tus yog rau kuv. Qhia saib. 96229502. Puas yog mas? Xav ntev luaj li. Yog mas, 963 tus li ob ces 952. Los, ntxov tsam hu tus ntawd Nplog hais tias tsis muaj xam nyas ne. Tsis muaj xam nyas ces kuv tsis siv nws lawm xwb. Puas yog mas? Yog li ces tej zaum tsis yog lauj. Ua tsaug. Xeem dab tsi? Nyob qhov no los nyob qhov twg tuaj na? Xam Luam. Nyob ze kawg yom. Kuv nyob ib pliag puas laij? Laij los? Qhia koj tus xov tooj puas laij? Qhia saib. Kuv tsis yog Hmoob Mes Kas, kuv tuaj nram Vias Kuj. Ib chim hu los tsis teb ces puas laij? Ib chim kuv hu los. Tus muam nruab nrab, koj npe hu cas? Xeem dab tsi? Koj kam qhia koj tus xov tooj kuv? Yog koj nyob qhov twg ne, yog tsis muaj ua cas nrhiav tau koj mas? Nrhiav tus no no nrhiav puas laib koj? Los ib chim kuv mam nrhiav nws, nws mam coj kuv los nrhiav koj. Qhia tus sab pem toj ne. Npe hu cas? Xeem Hmoob dab tsi os? Puas tau muaj dua ib tug hlub hlub koj li? Tau koj dag xwb pob. Es twb muaj kuv ne, koj tsis xav kuv los? Kuv tsis hlub ces kuv tsis los thaij koj duab li os. Los, koj puas qhia koj tus xov tooj rau kuv? Qhia saib. 55143103. Ib chim hu teb na. Ua tsaug rau nej peb leeg thiab. Rov qab los ua tsaug koj ib zaug ntxiv. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Muas los? Nyob qhov no los nyob qhov twg tuaj? Hmoob Muas los? Puas tau muaj phooj ywg? Tuaj ib hnub no tsis tau laib li na. Los, koj puas kam qhia koj tus xov tooj kuv na? Qhia saib. Qhia lawm. Tus ntawd hu puas laib mas? Tsam ib pliag hu Nplog tias tsis muaj xam nyas no ne. Los, nco ntsoov na, ib chim kuv hu los tsis teb ces tag kis kuv rov qab tuaj ntsib ces kuv tsis dag kuv xwb. Tus hluas nkauj no ntxim hlub koj no yog nkauj Hmoob Muas nyob sab Xeev Khuam. Tiam sis tus no ces kuv tsis pub rau nej na, yog kuv tus lawm na. Tiag tiag hos, tus no tsis pub rau leej twg li os. Kuv pais kuv mam hu rau koj ib leeg xwb, kuv tsis pub lwm tus hu li. Tiam sis tsam kuv hu los koj tsis teb. Teb tsuag tsuag puas tom caj pas xwb ces ntshe tsis teb los yom. Tsaug na. Pauv kawg. Qhov no na, kawg kiag qhov dej tawm tsag los na. Qhov dej tawm tsag no ces peb thaij qhov no ces peb yuav tig tom qab lawm. Kuv nkawd tab tom los thaij qhov no, tab tom thaij tus txiv ntxawm. Tab tom thaij tus txiv. Tab sis ntshai tau plaws ces txaus tsis lug. Peb tuaj txog ntua qhov dej kawg nkaus los lawm. Thaum peb ncig los mus ua si tag peb yuav rov qab los mus tsev no ces peb los lub rooj vag, nej pom no los mus na. Ua si sab kawg li los tsam no tshaib plab hos. Peb mus ua si pem qhov dej tsaws tsag nej pom no los ces peb nkag txoj kev no los lub qhov rooj no los na. Peb yuav los mus tsev lawm xwb tsam no, vim rau qhov peb ncig ua si txaus lawm. Tej chaw ua si no yog koj muaj ib tug phooj ywg zoo los yog ib tug hlub zoo tuaj tej no ces yeej xav tuaj nyob tej no xwb tsis xav rov qab mus tsev li lawm, vim ntsia tej nroj tsuag no tshiab thiab zoo nkauj heev li. Peb yuav los mus tsev, peb yuav mus mas noj na. Txoj ncauj ke peb mus no. nraum cai mas, nraum cai mas. Pais kiag qhov no pais na. Tseem thaij duab nrog Tsob Paj tim no. Kuv cov nyiaj thiab kuv zam nplooj thiab Nplog Npuag Tsu thiab Tub Nom Yeej na, los txog no kuv los ua si ntawm Taaj Kua Ntxis ntawm no, ua si rau ntawm dej Poob Tsa no. Kuv nqhis npias kawg, kuv los nrad los no xwb kuv twb haus ob poom na. Ces poom no poom kuv haus phwj nej, kuv mus pem hav dej pem los kuv sab kawg nkaus los ces kuv haus me me npias kom tau ib ce kom tau sab lem kom txhob sab sab. Tab sis poom no kuv haus phwj nej na, kuv los ua si no los kuv ua si phwj nej tag nrho sawv daws na. Li ntawd mas haus phwj nej na. Nyob los nco nej mog. Dab tsi na? Peb tseem nqis txoj kev ya peb nqis los mus xwb, ncem nce nrad nto pem xwb tseem nqis los mus xwb. Peb los mus noj mov nrad, chaw peb noj mov nrad. Nco tshaj plaws no, tsis xav nyob li. Li ntawd ne, tsis nyob nyob lub neej los mas ntuj, tsis nyob ib ob hnub, nyob ib ob hnub kuv twb los xwb os. Li ntawd. Li ntawd me. Ha, kuv tsis yuav li, tsis muaj nyiaj yuav, tsis yuav li. Saib koj puas yuav tsi, ib pliag tab laj tsaus ntuj lawv tseem nti tab laj no. Tsis yuav, txhob vim koj nyiam tsi mas yuav. Ha, ub, tus niam lab nyiaj no ntuj, yus siv tsov xwb koj npau suav lab nyiaj. Yoov tshai, yoov tshai ib kuag nrog tsis tag ob xeem tej no xwb. Li ntawd, peb los mus tsev lawm. Peb tseem thaij duab lawm na, tseem thaij duab lawm twb tsis tau tes tham lawm. Ces kuv los txog nrad kuv yuav lab khaj mas ne. Hais kwv txhiaj yog hais lawm ne. Kuv los txog teb chaws no kuv lam hais ob de kwv txhiaj xwb na, los kuv pom cov qau tsov ntawm no kuv lam hais raws li tej me qau tsov thiab tej me nplooj tsawb tej me qhau nyob pawg lug ntawm tej no. Kuv lam tuaj pab tim roob ncaib tuaj xwb na mog. Kuv tuaj tim roob ncaib tuaj xwb, zoo nkaus lub caij no ntab tsis tshua vam ces kuv lam hais ob nyuag zaj xwb. Kho siab kawg hais nrog tej nplooj tsawb thiab nroj tsuag qhov no na. Thaij mas koj tuaj puag nram thaij peb as, koj thaij peb pob tw nkaus xwb, thaij peb cov pob tw. Qhov no yog peb los txog rau ntawm lub zos Kiuj Kab Cas ntawm si nyob ntawm lub zos Roob Qhib na. Peb kuj los saib cov tub cov ntxhais pov pob no ib pliag. Cov no yog cov me nyuam ab xwb, tiam sis cov ntxhais tsis tau tuaj na. Los, los nej lub zos no zos Roob Qhib los zos dab tsi? Los, cas nej tsis muaj cov ntxhais loj tuaj pov pob li? Tag cov no xwb. Tsib plaub ib ob. Xyov dab tsi os, tsis nco qab li. Tsib, tsis cwj, tsis cwj los nco. Nco tau. Ces kuv sim rov qab hais kuv yog tau, ntshai tsis yog tau. Tsib plaub ib ob, no 8448. Los, thwm as. Neb nyob ua ke, neb yog viv ncaus. Tshem kaub kaus hos. Tus no yog me nyuam hluas nkauj Hmoob Hawj na, nyob Roob Qhib na. Peb los txog no peb los thaij lawv me me duab ntawm no. Tiam sis mas lawv tseem me nyuam yaus xwb ces lawv tsis paub nrog peb tham lus dab tsi li. Koj lub npe hu cas? Xeem dab tsi? Xeem Hawj los? Qhov no nej cov ntxhais Hmoob Hawj coob xwb tiag. Kuv kam qhia koj tus xov tooj thiab tshem koj lub kaus puas laij. Hais dua ib zaug ntxiv. Tus tiag tiag as. Tus tom no ne? Xeem dab tsi? Qhia koj tus xov tooj hos. Neb niam laus niam hluas? Tus twg yog niam laus? Tsis tau npaj siab mus ua nyab los? Tsis muaj kuv mam coj kiag. Tiam sis kuv nyob deb deb ces tsam coj neb tsis kam pais. Kuv nyob deb. Nyob puag tim Nyav teb chaws. Deb dhau. Deb kawg nkaus li. Txaus siab ces hnub kuv mam los coj koj. Txhob maj yuav txiv, txhob maj yuav txiv xwb. Los, tsam ib pliag kuv hu xov tooj los ces tsis kam teb. Ces hnub no nej tsis kawm ntawv, tag kis tsis kawm ntawv? Ces koj kawm ntawv hoob tsi? Twb yuav tag peb. Hmoob Hawj, ub, nej cov ntxhais Hmoob Hawj ntxim ntxim hlub xwb yom. Ntshe tau los ua vauv Hmoob Hawj tim no lauj. Tus muaj siab ces kuv xwb, kuv thiaj los txog no xwb. Koj puas kam mas? Tsam los txog ces nej cov toj roob pem no ntxhab, kuv txog sab nraum no ces koj ntog toj dua puag hauv, kuv mus npo tsis laib. Qhia koj tus xov tooj os. Qhia xov tooj kuv mam hu kiag koj xwb, tsis pub hu rau leej twg li. Los, tus tiag tiag los? Tus tiag tiag los? Tus dag xwb. Los, Muaj ib txhia mas lawv qhia qhia kuv mus txog tid kuv hu tsis laib. Ces koj hais dua ib zaug. 9605540 9. Qhia npe. Npe Hli no. Pais Hli. Zoo siab ntsib koj. Kuv los yam thiab. Thov kom xyoo no tau tus koj hlub hlub nws. Los tau ntev no tsis tau pov pob hlo li lawm, mas chim siab kawg nkaus li. Hnub no kuv coj los pov pob no, peb cov niam hluas puas nyiam no na. Nej cov khoom peb puas yog cov uas lawv hu tau xwb? Ib pliag kuv hu ces kuv kom lawv hu ces tsis tau ces lawv tias qhia tau nej yuam kev rau lawv. Lawv muab peb tug ntxhais xwb, tuaj pov pob no. Hnub no nej xaus los? Kwv txhiaj los. Nej sib yuav heev nrog ces cov mus ua niam tais ntsuab cov loj mus, nej cov me xwb. Cas nej ho tsis mus ua niam tais ntsuab thiab? Tsis mus ua niam tais ntsuab thiab. Nej peb tug no ces ib tug yuav ces ib tug ua kiag xwb. Tub los ua tau mas. Cov no yog cov tsis pom kev. twg coj mus txog tus tsev ces mam qheb ib sab qhov mus, ces nws tsis yuav los twb tau yus ces cas li. Ok, nrog nej pom pob no ces zoo siab ntsib nej. Teb na, tsis teb no ces ua tsaug na. Qhov no yog cov tub cov ntxhais uas tuaj pov pob nyob rau lub zos Roob Qheb no na. Lawv lub tshav pob tsuas luaj li qhov lawv rub ntaub ntawm no xwb. Xws li qhov nyob rau saum lawv tej vaj tej tsev no yog lawv cov qhab nab kas mab kas los lawv muaj ib lub speaker nyob rau saum no. Ces lawv kuj muaj cov hais lus, cov uas lawv hais lus thiab lawv loob phees yog nyob rau saum no tab sis mas twb tsis paub tias lawv loob phees zoo li cas. Qhov ntawm no yog ib lub tab laj tuav qaub nyob rau lub zos Roob Qheb nyob rau ntawm lub tshav pob. Ces wb kuj los tuav qaub ntawm no noj seb sim seb lawv cov qaub qab li cas. Cov ntawm no kuj yog ib tug niam tais Hmoob ua lub tab laj rau qhov no. Koj nij nyiaj los yog? No 2000 na. Tus no na, peb los saib lawv pov pob ib pliag no ces peb yuav mus lawm. Peb yuav mus rau sab Vees Cas rau tod, peb mam mus saib saib lawv puas muaj chaw pov pob qhov twg, peb yuav mus pov pob me me nyob rau tod ua ntej peb yuav mus rau Xa Las Pus Pus. Tom qab peb mus txog rau Kiuj Kab Cas thiab peb dhau Kiuj Kab Cas mus lawm peb mam li mus thaij saib puas muaj neeg pov pob rau sab tod lawm na. Qhov no yog hauv tej kwj ha nyob rau ntawm lawv lub zos Roob Qheb ntawm no na. Nws kuj tseem tshuav tej koog hav zoov no rau ntawm lawv tej qab zog thiab. Kuj muaj tej tsob xyoob zoo no nyob rau ntawm lawv tej qab zog zoo li no. Lawv lub zej lub zos no lawv kuj txawj txuag xyoob txuag ntoo, vim tej xyoob tej ntoo tej hav zoov loj loj no nyob ntawm lawv tej ntug zos lawv kuj tsis kub ntov, lawv kuj ua vaj ua tsev rau hauv xwb. Yog li no lub zos Roob Qheb no kuj yog ib lub zos uas tseem txom nyem tiam sis lawv kuj txuag tej xyoob tej ntoo no rau lub neej tom ntej no lawv tsis muaj xyoob muaj ntoo ua vaj ua tsev los lawv tau txiav tej no los ua vaj ua tsev nyob rau lub zos no na. Qaub no lawv los noj qaub mas nqhis qaub kawg, cov qaub ntshav muaj kub dhau lawm. Noj cov qaub koj puas qab thiab na? Qab kawg lawm, cov qaub nyob pem Roob Qhib no. Lawv lub zos Roob Qhib. Cas koj yuav tuav nkaus kiag lub tais na? Neb zos no zos dab tsi os? Roob Qhib tag nrho tid los rau qhov no los? Ces tim no nej pov pob tsawg luaj li? Qhov no zos Roob Qhib yam na. Ces sab tim peb mus tid lawv pov pob coob zog. Qhov no ces kuj muaj ob peb tug sib nrhav li peb los qhov no xwb, ces lawv kuj tsis muaj coob lawm. Lawv ob peb tug tid xwb na. Cov no na, lub tshav pob no lawv tsuas muaj npaum no xwb. Lawv tsuas muaj coob npaum li no xwb qhov no na, lawv tsis muaj coob. Nej cov ntxhais Nkauj Hmoob Xyooj tim no nej tsis koom cov Hmoob Hawj tid thiab los yog? Qhov no yog zos Roob Qhib, tiam sis peb los txog qhov no, peb thaij lawv pov pob me me no xwb rau qhov peb maj mus rau Vias Cas lawm. Rau qhov lub sij hawm no peb los txog no kuj tsis muaj cov tub ntxhais uas yuav haum siab thiab na. Npe hu cas? Puas muaj xov tooj? Qhia saib. Puas tau muaj tus hlub na? Txhob dag dag lawm. Tsis muaj no kuv mam nrhiav tus koj. Tsam kuv nrhiav tsis laib kuv nrhiav kuv xwb ne. Los, txhob rau mus thaij thaj duab. Tus hluas nkauj no peb los txog no peb muab nws yuam hais kwv txhiaj tiam sis mas nws pheej tsis kam hais kwv txhiaj li. Nws tos npaj hais rau tus nws hlub tshaj plaws xwb. Ces kuv los deb deb los ces nws tsis kam hais rau kuv na, rau qhov nws twb tsis kam tig ntsej muag. Tshem lub kaus puas laib? Es yog mloog lus ces tshem lub kaus kiag xwb mas. Tig nram no, tig xub ntiag ncaj peb cov Hmoob Meskas peb xav pom tus neeg tseeb tseeb. Hello, muab lub kaus kuv kwv. Hais txawj cas hais, kuv twb npaj tos. Hais ib zaj kiag xwb. Koj hais zaj uas koj twb tsis hais rau leej twg li na. No kuv nyob nraum zoov, kuv nyob ntawm nej lub tsev mas twb hnov. Peb nyob tom tsev sab nrad ntag. Tus no peb taij hais kwv txhiaj tsis kam hais kiag na. Hais tus xov tooj zaug ib zaug tshem lub kaus mas hais. Hais dua, maj mam hais, maj mam. 593000126. Tus no yog tus tiag tiag los? Lub npe hu li cas? Ntaub los? Tus no Ntaub xeem Xyooj nyob lub zos Roob Qhib na. Nyob zos Roob Qhib na. Tus no tus lawv qhuas txoj tus txhiaj tab sis tsis kam hais rau peb tiag. Yawm los nram no mas aub tom tshauj zig xwb. Tsis paub li, aub nyuam qhuav ntsiag xwb, peb thaij tsis tau tom qhov yawm los aub tom tshauj zig rau nram hav nroj npaum nkaus li hmo ntuj poj ntxoog los no. Qhov no peb los txog zos Roob Qhib nyob rau Roob Nyuj, peb los mus pov pob. Peb los mus pov me me pob no tag ces lawv cov tub cov ntxhais kuj tsis muaj cov txawj kwv txhiaj ces peb kuj tsis tau hais kwv txhiaj ces peb kuj ua siab rov qab los mus lawm. Ces ib pliag peb mus txog tom kev seb puas muaj cov txawj na. Txawj no ces kuv mam mus hais ib zaj rau nej mloog na. Qhov no peb los pauv nyiaj rau hauv tus muam Hmoob, tus Ntxhi los? Koj hu Ntxhi los? Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Hawj los? Koj yog tus ntxhais, kuv yog ob tug no ib tug ntxhais. Koj niam koj txiv hu cas? Nkaj Zeb. Nkaj Zeb Hawj yom. Nyob Xa La, nyob Xa La Pum. Koj kam qhia koj tus xov tooj, coj koj mus nrhiav ib tug phooj ywg rau koj. 9561 5592. 9561 5592, puas yog? Ok, ua tsaug na. Wb mus mam kom lawv dua kev no lawv los pauv nyiaj rau koj thiab. Tus no yog ib tug ntxhais uas nyob ntawm Xa La Phu Khoom, nej muaj nyiaj dollar coj los muag rau nws na, nws yog tus yuav na. Peb rov qab los txog qhov no. Thaum ob hnub peb tuaj txog qhov no yog peb tuaj sawv ntxov ntxov, ces peb sawv ntxov ntxov ces peb tuaj txog no tseem pom pom huab. No, cov neeg los nres ua si coob npaum li no nyob rau qhov no. Txoj kev no yog ib txoj kev uas nqes mus rau sab uas Pham Caub, nqes mus rau Nab Kas, His Nguj thiab uas yuav mus rau Mees Kas Xis lawm. Yog nqes txoj kev no mus na. Koj paub tim no na yog ib txoj kev uas nej pom lawv thaij thaij duab es tsheb khiav khiav na. Txoj no nqes kiag mus rau lub zos His Nguj ntawm no, ces nqes mus rau hauv Nab Kas, ces mus rau Mees Kas Xis lawm. Txoj kev tsheb no yog txoj ntawd, lub tsheb tab tom khiav khiav mus txog rau puag nram no lawm. Thaum nej pom tej kev no tag lawm nej yuav xav hais tias lub teb chaws no zoo li no lawm nej yuav xav los ncig. Thaum nej los ncig yuav yog ib qhov chaw uas muaj kev zoo siab rau nej sawv daws. Sab no yog sab mus rau sab Nab Mees thiab sab Pham Nplees, sab tod lawm, mus rau sab Phub Ciab Phub Khoom thiab sab roob Ntsuas Nrov Nyuj. Thaum ub uas yawm Xauv Yob Yaj uas nyob rau Mees Kas Xis ntawd, lawv ua teb yeeb lawv ua rau thaj tsam puag tom cov roob tsuas tom no na. Sab tom no yog Pham Tab Loob kiag na. Dhau ntawm Pham Tab Loob no ces mus rau Qha Nyas, ces mus rau Hav Kaloos, ces tawm rov qab rau sab Roob Nyuj thiab sab Kiuj Kab Cas sab tid lawm. Saum no tej toj roob pem no kuj zoo nkauj kawg na. Tab tom txog no na, ua si. Tuaj ces tuaj dhau plaws los ces los dhau plaws xwb. Tias tsaib no ntev. Tais Nkauj, koj tuav koob thaij hlob Txoov Tuam peb thaij duab ib teg tso tsam tsis muaj caij lawm. Nej xeem dab tsi os? Hmoob Vaj los? Nej nyob lub zos dab tsi os? Khu Xoom puag tod los? Koj muaj hnub nyoog puas tsawg xyoo os? 15. Puas kam qhia npe thiab qhia xov tooj no? Tsis muaj los? Qhia seb. Tus no puas yog tus tiag tiag mas? Hu los puas teb? Nej hnub no nej xaus pob los? Nej tuaj dab tsi ntawm no? Thaij duab ua si. Nrhiav puas tau laib tus hlub li no? Tsis muaj li. Kuv mam nrhiav ib tug rau koj na. Kuv tej zaum kuv tsis nrhiav cia kuv kiag xwb. Puas kam los? Tsis muaj. Teb puag tom caj pas tuaj xwb yom? Ces ua tsaug, sawv zoo kuv thaij koj thaij duab yom. Qhov no yog nyob hauv Mees Kas Xis na. Tom no yog thaum ub cov co nyob xwb, tiam sis tam sim no nplog thiab co nyob sib xyaw lawm. Qhov no na paj npliam na, kuv thaij qhov no los koj saib na yog na. Thaum ub qhov no yog npliaj neeb thiab uas dab tsi uas vaj thiab pag thiab dab tsi uas yeeb lawv nyob qhov no na. Nyob kiag ntawm qhov lub lab mus taus no pem toj zog na, thaum peb tuaj pw pw qhov no na. Tam sim no lawv mus ua neej tas lawm ces tsis paub lawv mus nyob rooj teb twg tas lawm. Ces qhov no mus rau nram tab laj kiag na, mus rau nram tab laj uas kam xim thaum uas npliaj neeb lawv tuaj ua tab laj moog moog khoom nram no. Ib pliag kuv mam mus thaij tab laj kam xim saib zoo cas. No yog hauv tab laj kam xim na yog na. Thaj tsam ntawd no yog thaj tsam thaum dab tsi npliaj neeb lawv thiab uas yeeb lawv moog moog khoom na. Yog uas dab tsi uas vaj thiab lawv tus nus tuaj muag khoom qhov no. Thaum ub lawv muag nyob thaj tsam qhov no na, tiam sis tam sim no lawv muab kho ib nyuag txawv zog lawm, ces tej no lawv kuj muag khoom mus ntau qhov lawm thiab.